Je te montre comment faire un délicieux poulet yassa au cookéo. Tu mélanges jus de citron, moutarde, ail, sel, poivre, huile. Et tu mets ta marinade sur ton poulet et tu places au frais pendant au moins 3 heures. Pense à commenter et à enregistrer cette vidéo. Tu vas mettre ton cookéo en mode rissolage fort et tu vas faire revenir avec un petit peu d'huile ton poulet pour qu'il soit bien doré. Tu fais revenir tous tes oignons et tu remets ton poulet, tu mets du bouillon de légumes, la marinade, sel, poivre et tu lances la cuisson sous pression pour 10 minutes et surtout tu t'abonnes pour plus de recettes.